rāzangkahaiya leikashiya member bing saikorali, kala Varewui naongarā saikorali Khristawui mingli latluida welcome sādalei. Ithum ngathor atam hi zingyatla teokha kasikda leihaoda, pingailāk kahaiya, kala kapi ringphālāk kahaiya atamna. Kha theilala, aja zimiksho hi Sunday zimikshona da phaninglaga, katā khanaiwui eina leikashiya Varewui naongarā saikorana thāda rāzangda khalei katonga theilaga Vareli masot midalei. Arui ngathor hi ina "Why am I here?" kaji apongli kashika share sāngai. 1999 li USA wui Today newspaper pāshina poll campaign akha sāi, yarui opinion akha. Chili khangahān question china khikhala jiakha, Vareli direct kala immediate answer samphangra jiakha, chi sikaja, khi question ngahānrakhala? Vareli samphanglaga, nana Varewui eina direct answer samphangngai chi, khi ngahānrakhala, khi question ngahānrakhala da khangahān atam tharan, American naobingna khi ngahānkhala jiakha, "What is the purpose? What's my purpose here?" Or arui ngathorwui topic eina hāngakha, "Why am I here?" Okathui hili i khivang eina leikhala, ili khivang chihorākhala kaji hi Vareli ngahānra da hānga. Ithumna hi khangahān hi darkar sālāka, khivang khala jiakha, atam tharan library lila, library kazangbingna theira. Exam sāra kaji atam tharan library wui lairikbing hi katamnaona hishong hishong khuiserlaga proper place li mahaithuda exam kupkahai atam tharan library shunghailaga athum katonga librarian bingna, chili ot sāda khaleibingna library chi, lairik chi manālaga systematic sālāk eina, history wui chi history li hai, theology wui chi theology li hai, religion wui chi, chithāda phāmanāmilaga kathar kharā atam tharan mathālāk eina phākazemlaga phāmanāmilaga hai. Ithumna computer kasing atam tharan, file hi singung singva sākahai atam tharan, heavy sākahai atam tharan, ithumna computer chili technical term li malaira, kha chili singlaga, katonga chi file chi sāmathāluishitlaga proper place li haikhami lei. Ithumwui phone la chi papamei, refresh kasā darkar sāi. Chithāda sāda, ithumwui mirin shongza ngakhuida khaleila, atam atamli, i khiwui vang eina hili khaleikhala, arui ngathor church li rākāda khalei hi khivang rākākhala kajipa hi ngahānlaga, phaptāshingphuilaga, chiya athishurda kharā maningla, kathāda Sunday li kāphalunga jida ritual thāda kāda leiakha, sokhami mangasāmara. Kha okathuili Varivarana khivang chihora, Varivarana khivang eina zimiksho leimi, khivang eina tharuk thang Varivarana ot sāngasak, kala kashine tang hi Varivarana church li thāda rākākhavai khamong shokhami katonga hi khivang khala chi nana machukyanglaga, ina machukyanglaga, Varivarawui makarkhami, Varivarawui sokhami, Varivarawui sāngasakngai, kala ot kasāwuili Varivarana makarmida, ngachonmida, somida, sokhami shānkhui mang maningla, Varivara himangla, iwui mirin hi, nana thāda office li vālaga ung, iwui otpamli vālaga ung, vālaga ung, himangla hi, aside from this, ili Varivarana sāngasakngai khangatei maleimala da, ithumna chikathāwui ningkakrik leida church li rākā atam tharan, Varivarana nawui manglāli matuimilaga, Varena sāngasakngai chi ithumli chitheimira. Chieina ithum khiwui vang eina hili leikhala kaji hi, question hi ithum katongali, in one way or the other, ithumli question hina ithumli machukngasaka. Chieina Varivarali makatheiyabing, okathui ringkaphā lumkhalaoli ningkachāngbingna khi hāngkhala jiakha, atheist bingna, okathui hi hilāka, chuikhameiya program leida ithumli kasem maningmana. Kala okathui hi thāda rākatā maningmana, mikumo ithum rākatā maning, thāda accidentally ithum mi kashokna. Kala ithum hi hithāda maron maron kalaga okathui thāda kharāna, evolution wui theory katonga chi ithumna thei, athumna chieina explain sālaga okathui hili rinsit kahai, chuikhameiya, ithumli hi sālu kajiya maleimana. Thāda ringda leilaga chiwui vang eina zālu, manglu, ringphālu, ringphākhuisa, khiwui vang akhama thihaora. Hi ithumwui philosophy, Varivarali makatheiyabingwui philosophy na. Ithumna Nike wui slogan hi khayang atam tharan, "Just do it." Thāda sālu kaji hi ashiwui slogan na. Ina hiwui hi background hi teomeikha pā khayang atam tharan, slogan hi maleikasā atamli ashiwui sales eina "Just do it" kajiwui slogan hi ashiwui mi akhana khuirālaga, hi ishiwui slogan sāsa kaji atam tharan co-founder painala, ai, hi masangsa da athum hi kasāngkha ngaphaningroklaga sangsa kajipa china yuihaoda, chi sangkahai thiliva ashiwui sales hi million maningla billion eina income hi ungzanghaowa da hānga. Kha "Just do it" kaji hi ithumwui Vareshiwui shong eina khayang atam tharan, kasak kachungkha lei. Thāda masāpaphapaimana. Varivarana ithumli program sākahaiya, map out sākahaiya mirinna. Chieina ithumwui mirin hi ithumli semkhamiya Proho Varivara chili, Varivarana khi sāngasakngai da mangahānla, thāda ningli rākazang, thāda "Just do it" da Nike wui slogan china ithum mirin ringhairakha, chiwui consequences lei. Chiwui consequences lei. Chieina ithumna, ithum hi khiwui vang okthuikhala, khi sālu jikhala, Varivarana okathuili chihokharāwui kharin khikhala da ithumna kahāng khangahān atam tharan, ithumwuili answer maleimana. Khiwui vang khala jiakha, ithum khalatta ithum masemmana, ithumli kasema Kasā Akhava Varivara lei. Chieina Varivarana ithumli kasem atam tharan, awui kharin leida, awui purpose kala awui atazan leida, Varivarana ithumli kasem atam tharan, blindly kasempa maningla, ithumli Varivarana haokaphok eina, sophayolāk eina, hithāda semra, hithāda rarkāngasakra, hithāda design sālaga Varivarana, kala anaolamshong ili katang mavaila ngayur pamkhavai kaji hi Varivarana design sāser hailaga Varivarana kasemna. Chi maningla, Varivarawui design chi maningla, ithum khalattana i khipākhala kaji definition sāra kaji atam tharan, ithumna hili cab katong atam tharan, auto katong atam tharan, gari katong atam tharan, shongfa lane chi zatlaga dead end, mavāluipai kajiya, vātangkahaiya lei. Ithum khalatta, ithum khiwui vang kharākhala da ithumna chiwui answer chi mira jiakha ithum dead end. Kha Varivarali khangahānakha Varivarana ithumli shongfa chi zumira. Chiwui vang eina Colossians 1 wui 16b li Varivarana khi hāngkhala jiakha, Varena haori haorang hupva hi awui mangā eina sāi, kala awui vang sera. Varivarana kasem hi okathui haori haorang, kala mikumo ithum katonga hili Varivarana awui kharin leida semkakhuina, kala khiwui vang semkhala jiakha awui vang kasemna. Chiwui vang eina ithum katongana machukki kajipava, angayā chi pilaga, angathor ngakarthui atam tharan, mik thuiraklaga, ning kazang atam tharan, ithumwui seihā kasā atamli, ithum Varivarali ngahānki kajipava, "Why am I here today?" Varivarana ili khiwuivang eina khaksui sangmilaga, aja zimiksho hila ili Varivarana ringngasak haokhala kajipa hi ithum khangahān darkar sāi. Hi makhangahān masāpaimana. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana ithumli khaksui sangmida ringkhangasakwui awui kharin lei. Chieina ithumna hi mangahānthurakha, ithumwui mirin hi Nike-wui thāda just do it, ringphāphā kahai atam tharan, negative result chi ithumwui mirinli rāshokra. Khangashei, kachot, maikashi, wukkhanang, ningai khamā ithumwui yer ngasāra. Ecclesiastes li, Old Testament li hāshokmina khi hāngkhala jiakha, Davidwui naomayara Jerusalemwui awunga hāshokmiwui tuina, aremawui arema da hāshokmina hānga. Aremawui arema, saikora aremana da hānga. Hāshokmi hi Solomonna. Solomonli Varivarana thangmet aormi. Kha ana Varivarali zangda mirin hi makhanamkhuiranglaga ana mirin hi ringphāphāi. Ringphāphā kaji atam tharan, awui conclusion na khikhala jiakha, meaningless or vanity. All is vanity. Khangatei tuina hāngsa jiakha, meaningless, meaningless, utterly meaningless. Everything is meaningless. Sāda khalei katonga hi aremana da hānga. Khiwuivang eina ana hithāda hānghaokhala kaji atam tharan, ana zimikwui azingli leida khaleiya, chiakha okathui kazingram leida khalei katonga hi ana experience sāngaira. Kha aremana da hānga. Okathuili shāngmeikap kaji chi Solomonna. Lan mavātmana. Sākhangai sāpai, sāyangsera. Lan song sālala ningli chingri kahai maleimana. Preiva or angashiva chila concubine ja. Thingkha, preiva zangda, shanao thingkhali ngakume. Kha awui ningli ringkaphā maleimana. Thangmet aor hi awui atamli ali lāngda henkhamei maleimana. Ana thangmeimeikapa. Kha chithāsālala ana khi hāngkhala jiakha aremana da hānga. Varivara makazanga mirin hi aremawui aremana da hānga. Aja ithumna apong ngatei ngateida ithumla mirin ngatangda khalei atam tharan, ithum kaikhana lan leiakha ringphāra da ithum lanli yang eina ngahomda lei. Kha Solomonna hāngkahai ithum mamalaisa. Ngalā khamathā samphanghaiakha mirin ringphāra da hivang ithum yaronnaobingna sacrifice sālaga, or ngalānao kachungkhali enjoy sāakha ringphāra da ithum hithāda sāda khaleila leipapamei. Solomonna experience sākahaina mamalaisa. Kaikhana lairik themhaiakha, okathui hi ina mungra, ina thangmeilāk eina thanra da phaninglapai. Kha Varivara mazangakha chila ana kahāng aremana. Varivara makazanga, life without a purpose. Hi ithumna Ecclesiastes li khayang atam tharan, ithumli khipā phaptāngasakla. Varivara makazanga result hiva ningai khamā ko. Chiwuivang eina hāshokmiwui lairik hi pālaga ithumli khi phaptāngasakla jiakha, number 1 li, first of all, when you don't know God's purpose, then life will seem empty. Mirin hi masaikhong haira. Verse 2 li chiwuivang eina Solomonna khi hāngkhala jiakha hāshokmina meaningless, meaningless, utterly meaningless. Everything is meaningless. Varivara makazanga mirin hiva aremana kaji chi ana experience sāi. Kakhaneli, Varivara makazanga mirin hiva is an endless cycle of futility. Kakhalat makhaleiya. Thāda mirin chi ringlui, ringlui chang. Chapter 4, 5, 6 chili, hāshokmiwui 1-wui verse 4, 5, 6 pākhayang atam tharan, generations come and generations go. Thot akha rāra, thot akha thuira. The sun rises and the sun sets. Zimik shokra, tunra, and hurries back to where it rises. Ana cycle sāluishitlaga, thāda ngathor ngazin ngayā hi thāda repeat sāshonna. The wind blows to the south and turns to the north, round and round it goes. Masi phanung phanvā thāda repeat sāshonmei. Mikumowui mirin hi thāda cycle, monotonous. Thāda sālāka thāda chang, thāda empty sālāka, ana kahāng tui ko. Chieina hili ringda khalei mirin hi, verse 8 li ana kathāda hāngkhala jiakha, all things are wearisome. Chotnaiya, enjoy maleimana, kakhalat maleimana, ringkaphā maleimana. Chiwui vang eina Solomonna phangāshida aremana kaji hi, a kasār semshok kahai atam tharan kui mashun zanglaga aremana. Aremana kaji phangāshida ana khanuithotbingli hāngmi. Kakachamali Varivarā makazanga mirin hiva kapen kaho chi maleimara. Solomonna lanla achungmeikapta lei, preivula kala concubine la achungmeikapta lei, thangmet awola achungmeikapa, kha mapenmana. Chieina penkhavai ana phāda phāshanga. Kha hi sākha penlapai da sāya, hi leikha penlapai da sāya, mapenmana. Hashongmeiwui chipākha okathuili aja okathuina sāda khalei, ana experience makasā maleimana. Kala khamateli, Varivarā makazanga mirin chiya, Varivarāwui kharin chi khikhala da ithumna phap matāakha, ringda khalei, sāda khalei ot katonga hi significance maleimara da hānga, kakhalat makhalei thāra da hānga. Chieina ana khili pāntamlaga hāngkhala jiakha, verse 11 chili, "There is no remembrance of men of old." Kasār kafubingli maphaningungluimana. "And even those who are yet to come will not be remembered by those who follow." Naoda rāki kachibing, generation bing chilila, naoda shokki kaji khanuithotbing china maphaningungluimara. Ithum aja hili sāngarumda lei, ringrumda lei, ithumwui ngasotnao thuimamanda lei. Kaikhana mawon sāthuihaira, kaikhana shim unghaira, kaikhana transfer sāhaira. Chitharan atamli slowly memory fades. Malaimamanhaowa. Chieina mikumo hiva hithāi. Chiwui vang eina, katonga hi khayang atam tharan, kakhalat maleimana da ana hānga. Chieina Varivarāna ithumli kasemwui kharin hi phap matāthurakha, kakhalat maleimako. Varivarāna ithumli kasemwui kharin pa chiva, ana ithumli semkahaiwui map out sākahai chi phākhuilaga, chi alungli mirin ringlaga, atazang pa chi Varivarāli ngasoda katang mapaila okathui kaji hi Varivarāwui plan na. Okathuili okthuida leilakha Varivarāna ithumli mapung kaphā mirin ringngasakngaiya. Kala atazang leiko, life after death leiko, thihailaga mirin katang mapaila ringki kaji leiko kaji pa chi ithumli Varivarāna ningli atam kachida shailaga mirin hi theithangmeilāk eina ringngasakngai. Arui okthuida khaleiya mirin hiva ithumwui preschool kathāna. Hiva haophok tathar kathāna. Kha ithumna katang mapaila pāngki kaji pa china akachangana. Chiwui vang eina aja okathui hiva rehearsal sāhaokada, hi atam hiliva ithum ning kharikta katang mapaila pāngki kajiwui vang saksāki kajiya atamna. Kha ithum kachungkhana hi pa hina permanent place thāda phaningkahaiwui vang eina ithumwui kaphaning chila, chikhamachu chila narrow down sālaga himangli focus sāhaokada, ithum karamei, ngamarei, yuishiyei, satkharatei, Varivarāna maningkachānga mirin chi ithumwui eina matheishoka. Chieina ithum hili Varivarāna chihokharāwui atazan hi, purpose hi kala atazan destiny hi khikhala kaji pa hi ithum clear makasā masāpaimana. Thākha ara, ithumli Varivarāna khi sāngasakngai? Varivarāna ithumli khi sāngasakngai khala jiakha number one li Varivarāli theingasakngai. Khiwui vang khala jiakha Varivarāna design kasāna. Chieina Varivarāna khaksui sangmida ithumli phaptākhangasak, rarsangmamanda mashun makhui kathei atam tharan Varivarāli ngathingngasakngai. Ya, ili okathuili kharā hi khiwui vang kharā khala? Kharin chi khikhala kaji pa chi kasema Varivarā chili ngahānngasakngai. Khiwui vang khala jiakha ithum Varivarāli makathei masāpaimana. Ithumwui shimkhur mi theingarumsa jiakha, ithum kazip khangarum hi darkar sāi. Ayarli pamngarok sālala, ara ithum mobile singdalei, internet singdalei, chiwui through eina ithum video call sālaga, video conference sālaga, from time to time, ithum hithāda contact lei hi phāi. Kha shimkhurna jilaga, hikathāwui sākhangarum, samphang khangarum, ngasung khangarum makhalei atam tharan, shimkhurlala shimkhurwui aman kasak matheimana. Shimkhurna dala identified masāpaimana. Chieina, iwui shimkhurna da theika jiakha, atam kachida ngasung khangarok, kashi kaphā, kala ngayur kapam darkar sāi. Ithum ngasotnaona jilaga, masāngarumlāk akha, chi mapung maphāmana. Varivarana chiwui vang eina ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, Varivarali theingasakngai. Varivarawui ngalemli rāpamngasakngai. Varivarawui presence li rālaga Varivarali masotmingasakngai. Ithumna mamalaiki kajipava, Martha eina Marywui khararchan chi mamalaisa. Marthana sāda khalei chila chakashi maningmana. Kha Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, Martha, Martha, Mary pana nana tarākhawui vang khanangda malung ringhaira. Kha khavātda khalei Maryna awui eina makhuithuiki kaji chi kapangkhuihaira jihaoda. Maryna khi sā, Jishuwui pheizingli rāpamlaga, Jishuna hāngkachithei chi ningsanglāk eina nganāi. Marthana awui kashak kazāwui vang, chiwui vang langzāra. Khani chi kapkhavang atam tharan, Jishu Khristawui miktāliva kashak kazāpa china priority maningla, awui ngalemli rāpamlaga awui tui khanganāpa china chungmeihaowa. Chiwui vang eina Marthana na kachungkhawui vang langzāra, kha aktuiva Maryna akazangapa china kapangkhuihaira kho, ali mamalaimara kho da hāngda khalei chi, ithum chi mamalaimara. Aja ithum ngalangzār certainly. Kha Varivarana ningkachāng chi khikhala jiakha, arui ngathor hithāda Varivarawui presence li rāpamlaga, Varivarana khi sāngasakngaikhala da rānganākakhui. Hili sāda khalei katonga hi Varivarana nali matuimida khaleina. Kala chimangla maningla, nana Varivarali khangathum akali seihā sākhuilaga, nawui shim eina shokranai na seihā sākhuilaga kharā atam tharan, nawui shim gate eina haophoklaga on the way lila paiya. Hili mili rāsamkaphangli paiya. Hili singkakā program saikorali paiya. Varivarana nawui manglārin shongza khangakhuili, katom mikhavai, shinon mikhavai, khangashei kachot khangkhui khami mang maningla, kha Varivarana nali Psalm 50:15 li hānghaida da, kakhanang kachot atam tharan ili ngakaolu, ina raimira, raimikahai atam tharan shākhi sāra kho. Raimikahai atam tharan, sāmiman makathei thāda apong ngateida mazathuipaim kho, kha na shākhi sāra kho da hānghai chi. Ithumli Varivarana apong ngatei ngateida equip sākhami atamna. Chieina, arui ngathor hithāda Varivarawui presence li rāda khalei hi, Varivarana ithumli sāngasakkhangai chi hilāka. Ngasotnao akhana ili khararchan akha thāda, kum, thāda ngashan sālala zang, kazangla zanglaga hānga. Pastor ina akha ngahānhaoga da hānga. Ngahānlu. Da Sunday ngathor hithāda church rākaphalungrala sai da hānga. Ina, kathāhaola ya. Monday to Saturday chotlāk eina ithumla ot sālaga, Saturday ngayāva mathāda pikhuilaga Sunday va relax sāngai ithumla yo. Thāda YouTube lila yangpaisai, thāda marāla thāda rāphalungra ji leila da ngashan saklaga khararchan sāya hai. Ina hai, thāda chila mashunga kha, Varivarana va rāngasakngai. Varivarana va rāngasakngai. Kala chi nana chithāhairakha, thāda marāla thāda sāpai jiakha nawui spiritual maturity chila display sāya, ya. Thāda china kahāngna. Ithum chothaokada, ithum mi ngasāmngaida. Kha Varivarana ithumli rāngasakngaiva. Ngalangzārda khaleipa chili, Martha mamalaisa, Martha ngalangzārlāk eina kazā chi Varivarana condemn masāmana, Jishu Khrista condemn masāmana. Kha zangda, Maryna akazangpa chi kapangkhuira da hāngda. Chieina chipa chi ithum mamalaisa. Chieina, ithumna aja hithāda otram ngathāda khalei, Sunday ngathor hithāda rāda khalei atam tharan, ishi staff bing, ishi deacon bing, church li thuili ngasāda khaleiya ushers bing, choir member bing, ishi sound media team, ishi hospitality team, matailāk eina Sunday hili sharuk khuida khalei. Ithum kachikathāwui spirit eina Sunday hili Varivarali otram ngathā khavai rāzangda lei kajipa hila phaningung ngasakngai. Ning khariklāk eina, aja zimiksho hiva, akhama zimiksho hiva, Saturday ngayā, Sunday na. Hili church wui kathāna kasāda, church li mangā makhokda khaleiya kasāda, iwui sharuk lei. Achonthang Wednesday li choir pashili pamngarumma. Kha ithum khararchan sāngarumda hānga. Chieina choir member bingva church wui mangāli, arui ishi program li zangda khalei bingli makapamana. Video kapli inconvenience or maram khangatei khangatei vang da ishila azingli pamda pamlei. Choir bing mangli masolāk eina pamngasakda lei. Hitharan atamli choir member bingna hiwui kakhalat matheila, yaokahomana church li ot sāda khaleibingli pāng khangkālaga Varewui mingli otram ngathā khavai, faithful sālāk eina otram ngathā khavai, seihā sāsangmi khavaiwui kakhalat matheila, da paireklāk eina kākha Varivarawui kapen maleimara. Yang ning kharikda kāngasakngai. Church li thuili ngasāda khaleibing mangla, worshippers, yaruibing, nathumwui role malei, ya atam tharan nathumwui role lei. Atam chāda rāzangakha, atam chāda haophokra. Ajala minute kathum mati phangā teokha huilaga haophoka. Khiwuivang? Hili kākhanganing atam tharan, hāngki kaja, greet sāki kaja, masaikong eina khalei atam tharan maringpamana. Chieina nathum kakā ngarai chieina, atam chila marakli teokha hithāda kasei kahai. Atam chāda rāzangakha ithum atam chālāk eina haophoklaga Vareli ithum maso chikatra yang. Chieina atam chāda rāzang ngasakngai Varivarana. Ithumna Varivarali, hithāda Varivarana ithumli sāngasakngai chi, Varivarali theingasakngaiya, kala kakhaneli katheimang maningla Varivarana ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, Varivara thāngasakngai. In a sense, Varivarawui naongarābing mirin chi mashungda ringngasakngai. The second thing that God wants us to do is to become like Christ. Khrista thāda kaphā khamashunga mirin chi ringngasakngai. Vareshiwui shongza khangakhui Vareshiwui mirin hi Paulna Romans 8 wui 20, 30 chili hāngkahai chi pākhayang atam tharan four stages of growth for a Christian da hāngngailei. Chieina chibing chiya khikhala, khi meikhala jiakha Vareshi khangasāwui shongza khangakhui hi rimeikapta Varivarana ithumli hora. Varivarana ithumli awui khon, awui paokaphā chi ithumli shāngasakra. Kashā atam tharan, Varivarawui Manglā Katharawui ngachon himngai eina ithumli ali draw sāra, nganai ngasakra. Ya, morei kaphunga chi ilāka da ithumli phaningkhui ngasaklaga, convict sāngasaklaga, Varivarali chanrā ngasakra. Ya. Chieina, number one li Varivarana ithumli hora, kakhaneli Varivarana justification. Chiya khikhala jiakha mashung khami. Ning ngateida Varivarali hamsangkahai atam tharan Varivarana mashunga. Naomayara hi, naongalāva hi, ina tharmikahaina. Krush tungli tāmikahaiya Jishu Khristawui ashee chieina phuphayāda tharmathengmikahaiya naona. Chiwui vang eina, a hi ina tharmikahaina Varivarana phayatmi. Arui college li, Manila li, Philippines li, master tamleilaga, ishiwui professor na kahāng chi ina mamalailākmana. Morei kaphunga ithumbingna Varivarali ning ngateida, Varivarali hamsanghai atam tharan ithum morei saikora chi Varivarana chuiphumkahaina. Kala ithumwui pukhrili signboard thākahai thāda, "No fishing allowed" da thākahai thāda, Varivarana signboard akha kapilaga chili shunzangkahaina, "No fishing allowed." Mipā hiwui morei kayākha leisālala, ili ning khangatei manga eina, ina yaonaowui ashee eina tharmathengmida sāmathāmikahaiya naona, chieina naopā hiwui, mipā hiwui morei hi ina pheomikahai chi khipāna take out masāluipaimana, khipākhana makhalanluipaimana da hānga. Ithumna miwui khangazan, miwui morei hāngkazatli ringkaphā khamathān sāi, kha chi hiwui line eina khayang atam tharan, Varivarana masāpaimana kho, morei pheomikahai kho, chieina awui morei chi makhalanluipaimana da Hāngkahai ithumna khalāda leikha ithum hi Varewui channel of blessing masāla chipeewui agent sāda khaleina. Miwui maramli, ava chithāi chi, ava o chilila chithāda ngarui chi, o chi chi, miwui maramli, naopa china ning ngateikha, awui maramli take out kasā chi, Vareshiwui acham maningmana. Chieina, Varivarana kakhaneli hokakhuimang maningla, Varivarana tharm mashungmikahaina ithumli. Mashungmikahaiwui thili Varivarana ithumli khi sākhala jiakha, ithumli tharmi, sanctification. Ya? First Peter 1 wui 16 li, "Hey, nathum tharlu, be holy because I am holy. Ina kathar thāda nathum tharra ko." Khiwuivang khala jiakha, Varivarana ithumli hokakhui hi, First Thessalonians chapter 4 li, "It is God's will that you should be sanctified. For God did not call us to be impure, but to live a holy life." Varivarana ithumli hokakhui hi, khamakhao makhamashunga mirin ringkhavai hokakhui maningmana. Kha khamashunga mirin ringkhavai hokakhuina. Chiwuivang eina Varivarana ithumli tharmathengmikhavai, Varivarana ithumli sāmathāmi, saksāmi. Awui kharinga tui eina, kala ithumli mentor eina, ithumli prayer partner eina, ithumli hithāda ashangva corporate worship leingasaklaga, Varivarana ithumli apong ngatei ngateida ithumli mashungmikhavai, Varivarana ithumli apong ngarānmi. Varivarawui naongarāna jiakha, chāmsāda ishi nao khani leidalei. Ishi nao khani china avāwui azakla paiya, kasā khavāla makhuilākakha, ashili mangarimna, ithum hānga chang. Kha ithumna kachikathā naoli yanglaga matheisāla, avā ashili ngaruidalei. Khiwuivang khala jiakha avāwui trait chi ana khuihaomo. Azak chi ngaruihaomo. Ya? Chieina ithum chithāda megaosai. Chiwuivang eina ithum Varivarawui shimkhurna jiakha, Varivarawui azak chi, chānhan khamathāla pai, khamathā khamashunga mirin chi ithum ringkathei darkar sai. Chiwuivang eina Manglā Katharana ithumli chithāda ringkhavai, mashungda ringkhavai, atam kachida Varivara Manglā Katharana ithumli whisper sāi, still voice. Khanim khon ithumli shāngasaka, morei akha sāhaora kaji atam tharan, decision akha khuihaora kaji atam tharan, kaphā khamashung chi Varivarana ithumli, ithumwui conscience li matuimilaga, hey, hi mamashungki jihaida, hi mamashungmara ko, na chi mathālu, mavālu, masālu, chili no jihaolu, kaphā khamashungna chili yes jilu, ithumli hikathā atam tharan chang, Varivarawui Manglāna ithumli chithāda matuimi, kala ithumli kaphā khamashung mirin ringkhavai, ithumli Varivarawui Manglāna ithumli ngachonmi. Chithā kaji atam tharan, ithumnala Varivarawui kaphaning chi khanam kakhui atam tharan, ithumwui Khokharamla 371 li C.H. Gabriel na compose sākahai More Like the Master. Iwui Akhava thāda, iwui Proho thāda okthuingai, nawui kathar thāda ila tharngai kaji hi ithumwui ningli rāzanglaga, ithum kaphā khamashung mirin chili ithum kahaowa. Ya? Kala Paulna ithumwui manglārin shongza khanguiwui khanaowa stage li glorification da hithāda kharing atam tharan, Varivarali ngasolaga, katang makhavaiya mirin chili ithumli ringngasakra, ali ngasolaga. Chiwuivang eina Varivarana hāngda khalei pava, nali hokakhui, nali kachiho kharāwui kharin chiva, hi kho, hi sāngasakngai. Kala Varivarana ithumli sāngasakngai akhana khikhala jiakha, nana tamkhui kahai chi, mirinli nana shānkhui kahai chi, Varivarawui leikashi nana masankhui kahai chi, Varivarawui thāda lumashan khami chi nana shānkhui kahai chi, mirinli Varivarana nawui purpose kharin chi hi kho da nana phaptā kahai chi, Varivarana kateibinglila share sāngasakngai. Kateibingli share sāngasakngai. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana okathuili kharā hiva reconciliation ministry vangna. Muzatda khaleibing chivang Varivarali ngashimmi khavai kharāna. Chiwuivang eina Varivarali zanghaiya, Varivarawui naongarābingliva, Second Corinthians wui 5:19 li, chiya Varena Khristali zangda okathui hi ali ngashim ngasaka, kala mikumowui khayonkhamāng mashānluila khangashim pao hi hāngkhavai ithumli horsangmihaira. Ithumli Varivarana reconcile sāmikahai, nana Varivarāli kazangwui ringkaphā khamathān chi nawui eina matanghaila kashak chi sākhavai Varivarāna ithumli kaso haidalei. Acts 20 wui 24 pākha, Paulna khi hāngkhala jiakha, kha ina iwui mirin hi sakta makhuimana, Varewui lukhamashanwui paokaphā chi shākhavai, Proho Jishuna khami chi sākupchao shapkhavai himang hi iwui ningkachāngna. Varivarāna paokaphā chi, Varewui paokaphā, Varewui lukhamashan chi kateibinglila shāki sākhavai, athumlila shākhavai, athumlila shānkhuilaga, machutkhuilaga, Varewui lukhamashan huikhami alungli zangkhavai hi iwui kharinna da ana hānga. Chieina ithumwui mission va, Varivarāna ithumli kachipamwui mission va shāki sākhavaina. Nawui mirin hi, iwui mirin hi khipākhawui vang sokhami mangasāthuraga, Varivarāna ili nali chihokharai purpose chi serve masāthura. Purpose serve makasā mirinli ningai mameida maleiluimana. Chieina Varivarāna ithumli mission chihohaokida, ithumna Khokharumlaowui 441 li, must I go empty handed? Varivarāwui mangāli khamasai eina vārala kaji hi, Varivarāwui will, Varivarāwui purpose khanamkhui kahaiya mibing china Varivarāwui kharinga tui pālaga, yo, Varivarāna kachihokharā hiva ili, hada imangli chihorālaga imangli rālu machila, kha ili Varivarāna thānrālu jila de. Muzatda khaleibing chili, shimkhurbingla pai, ngasotnaola pai, tangnaola pai, ramnaola pai, hokhuilaga thānrālu jila de. Chiwui vang eina khikha mathānphungakha, khamasai eina Varivarāwui mangāli vāda na khi vāhāngra, khi vāhāngra da ana malung ringlāk eina sāda khalei chi ithumli phaningung ngasakda lei. Varivarāna ithumli chihokharāwui mission hiva ithumli hili mapung kaphā mirin kharing mang maningla, kha Varivarāwuili i khavā mang maningla, imang khavā maningla, ili ngayurrā khavai. Chieina ina iwui sermon li from time to time mention sāi. Khanaowa zimiksholi ina thāda machuklaga, khangatei khangateila ngahānlapai, kha thāda avā avāli ngahānraolāk kaji chi. Shim kapāna atam tharan, somilu, somilu da awo awo ngarābinglila somi ngasak, administrator lila somi ngasak, pastor lila somi ngasak, da somi kahaiya naongarābing chi mathānrāda khala da ngahānraolāka. Peida rāda leila, nashi family ngahānraolāka. Chili mapeisākha, ava avā sāda khalei ithumbing will be responsible for that. Ithum ngahānkāra ya. Chieina Varivarāna ithumli hiwui kharin hi, Varivarāna sāmi kahai chi shākhi sāngasakngai, nawui mirinwui testimony share sāngasakngai, nawui mirinwui testimony kaji atam tharan, Jishuli masamphangranglakha na kachikathā mirin ringsā, ringphāliyada chingri kahai mirin ringsākha, maningakha masai kong kahai, pukhangapa, rot khamarat mirin ringsā, Jishuli masamphangrakha nawui mirin kathāda ringsākhala kajipa chi, chipa chi hāngngasakngai. Kakhaneli, masai kong kahaiya mirin chieina, nana kathāda, ya da hotnālaga Jishuli kathāda samphang, Jishuna nali kathāda samphang, nana Jishuli kathāda mirin misang, kala Jishuli mirin misang kahai atam tharan nawui mirin kathāda ngacheihao kajipa hi, nali Varivarāna, ili Varivarāna shākhi sāngasakngai. Aja Bangalore hili kapam hi Varivarāwui purpose maleisāmaraokhala, hi phaningung ngasakngai. Ithum hili pamda khalei Tangkhulnao katonga hi, Bangalore hili katā hili, na thāda as by accident katāna jirakha, kha Varivarāwui khalei kharin leida, ili Varivarāna chiho katāna jirakhala, hipa hi machuk ngasakngai. Hi mamachukakha na hili kapam hi purpose serve masārarmara. Poverty wui generation curse la, maningakha Varivarāna nashi shimkhurli khonshi kahai leila, khikhala matheimana. Wortam khangatānli thāda khonshi kahai thāda khalei vang eina nashi shimkhurli kathem thangmi mashokthuda, aja naliva Varivarāna, cho, nashi shimkhurli kathem thangmi makashokki, nawui eina kathem shoklaga, katonga chi katat chitheilaga sokhami mirin ringkhavai da nali chihotang sāsāpai. Shimkhur kachām ngai leihaoda, cho, ishi shimkhur eina Varivarāna nali kapangkhuilaga, cho, na Bangalore li tālaga, hithāwui business sāsālaga, na mirin mayāsanglu, kala shimkhur chamda khalei mirin, kachāngmei mirin hi eina Varivarana khuithuimihailaga, sokhamiya mirinli, mibinglila ngarān kashoka mirinli ringkhavai, nali Varivarana purpose leisāra da khui. Chieina nana chi realize masāla, ngasotnaona tāra chiwui vang thāda katānda, iva tāra da maleisāla, thāda flow chili zatda leiakha, na hili kapangmei kakhalat mashokmara. Hanung atam tharanla na ningai khamā eina hanungra. Chiwui vang eina Varivarana khi hāngkhala jiakha, hili katā hila Varivarana nali kharin leida chiho katāna. Kala chiho katā chi athei matheikhavai vangna. Nawui mirin hi sokhami ngasākhavai vang, sinā lapai, lan lapai ngarankhuilaga, kala Varivarawui paokaphā chila nawui mirin mibingna ngayoyanglaga sokhami ngasākhavai Varivarana kapangkakhuina. Matthew 7:19 li khi hāngkhala jiakha, athei mamatheiya thingrong chiva tuteklaga meili horsanghaora da hānga. Athei makhamatheiya arong chiva Varivarawui ningyāng khaung maleimana. Aja India wui IT capital Silicon Valley la kaho India wui apam hili pamngasakda khalei atam tharan, hikathāwui ning khamathing hi leilaga, ithumna mapamla, thāda shimshongwui ara chieina thāda hili pamra jiakha, Varivarana chiho karāwui purpose serve masāmara. Nali hili pamkhangasak, hili pamkhangasak hi, apong kachungkha eina Varivarana nali mayāsangkhavai, reisangkhavai, kashungmeikhavai, tamkhui shukhuilaga aram aramli khaung atam tharan, mibingli role model akha sā ringtheikhavai vang, chi pamda khalei atam tharan, nana chikathāwui awareness khikha maleila, thāda ramwui ara chiwui ara eina hilila pamra jiakha, ningai khamā ngasāpaishina. Chieina ishi ngarābing ning mathingsei, khanaowa ultimate purpose, ithumli Varivarana hili khiwui vang pamngasakhala jiakha, Colossians 1 wui 16 chili, "For in him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or power or rulers or authorities, all things have been created through him and for him." Awui eina kasā sera, kazing wungram leida khalei katonga awunga lapai, theikapai matheikapai leida khalei katonga hi Varivarana kasāna, kala Varivarawui vang kasāna. Purpose chi china. Chieina Solomonna Varivara mazangla awui mirin enjoy chi sāserlaga ringkaphā masamphang atam tharan ana hithāda sum up sāi. Point khani hānga. Fear God. Varivarali ngazeelu. Varivarali ngazeelu. Varivara mazangakha mirin hi aremawui aremana. Eina Varivarali ngazeelu. Kala na mirinli mapung kaphā mirin ringka jiakha, khanuithotbingna mirin hi semka kajiakha, Varivarali theititkhuilu da hānga. Shija Hospital wui mapu, Doctor Balin, ana hithāda hānga ji. Shija Hospital kasā hili, awui lan kachungkha chili heisanga ji. Kathāda heisangkhala jiakha, ithumna theida khaleiya ground level chiwui eina, Lamphel hiva path na. Alung hiva ishi chili pamsāhaoda thei, shim sākahai chi gari kakungkha building katonga nganu jang. Chieina hospital sākaki jihaoda, story chida kaki jihaoda, foundation kazang chi 100 feet zanga ji. Apam kaikhaliva 100 feet lānga ji. 100 feet machuk yangra. 100 feet kazang atam tharan leisā chi chili zangzam panga ji. Chieina foundation chi chili junction khui ji. Foundation chi mathāda mazangakha crack sāthaora de. Ithumwui mirinla Khristali angayung mangasuttitkhuiakha mirinli crack sāthaora wo. Kala kachungava nip in the bud. Awon chi mawonshokla, tang aku zanglaga chuda kahai kachungkha leipapama. Chiwui vang eina mirin malung, mapung kaphā mirin ringka jiakha, angayung chi mathāda sukhuira ko ishingra. Kala hashokmina kakhane point khi hāngkhala jiakha, Varivarali theititkhuilu, first point, kakhaneli keep his commandment. Ana zangsangngai chi, ningsanglāk eina serve him faithfully. Ningyāng lungtong tingda Varivarali leishilu. Thāda, 75% milaga 25 chiva iwui sāki machilu, wholeheartedly Varivarali leishilu. Sunday hiva Varivarawui zimikshona kaji chi compromise masālu. Varivarali leishilu. With all your heart, mind and soul. Kakhaneli, love your neighbor as yourself. Mibingli leishilu. Varivarana mibingli leishi thāda, mibingli leishilu. Kala, hithāda kasā atam tharan ithum eternal preparation chiwui vang ithum hakkhameiya picture chi ithum ngashanvālaga chiwui alungli ithum mirin ringra. Chieina ithumna kaikhana, as, iva nobody da, iva thāda staff lala, mere staff da, iva nobody da phaninglapai. Kha Varivarawui mangāli nobody mangavāmana, somebody mangavāmana. Da? Ithum katonga Varivarawui mangāli precious sāi. Khokharamla ning kateobingwui vang, Khokharamla 3:7-7 li thāda hānghailei. Ngazanlala, i kathāna kahor akha sāpai. Ngazanlala, i kathāna kahor akha sāpai da hānghailei. Davidla, kakupali, Davidla Varivarana leishilāk kahaiya naomayarana, kha a phophai, a mi shaothatda. Thāi jilala, Davidna morei sāhaira da realize kasā atam tharan, Varivarali hamsanglaga, ya, Varivara, i yonhaira. I yonlāk haira, ina masāran i sāhaira, ili lumashanmilu da Varivarali hamsanglaga awui kahāng nganāda mirin kharing manga eina Acts 13 wui 36 li Bible na ali kathāda lastly remark sākhala jiakha, Davidna awui thotli Varewui kharing chi ungshung ngasakhailaga thihaowa. Davidna awui mirinli Varewui, awui thotli Varewui kharing chi ungshung ngasakhailaga pivāhaowa jida. Ithumwui kakup atam tharan, mirin kupkasang atam tharan, khangatei khangateila maningchāngmana kha Varivarana iwui khangazan khavāt kayākha leisālala, mirinwui purpose chi Solomon thāda matheimada ringphāphai sālala naoda phaptālaga, Varivarali ungsamlaga, yo, ili okathuili jaokharāwui kharing chi Varivarana hi vangla te da phaptāshungda, chiwui alungli mirin kharing atam tharan, Davidna phophai sālala, mi shaothathai sālala, kakup atam tharan Varivarana ali mathālāk kahaiya, ningyānglāk kahaiya, awui thotli ina ali sālu da chisingkahai chi ana kupsanghailaga a ngasāmhaowa da kahāng thāda, chikathāwui comment khamiya mipho ava phai sākhavai sāsersa kaji hi leishiya ramnao saikorali vāmlan ngaina, shākhui kahai nathum saikorali Varena somiranu.